Kamusta kayo mananaimbag nga oras yo amin? Shoutout kada kayo amin amang tartarabay, kadagiti amin ang drama tayo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pa kasaritan ngayon tayo patangatang itakat manipod ka rin pagayam tayo at isyang san apudno anagan. Ngam sakbay na makablawan mampay ni Elena Reyes, ni Jaira Tampok, dita Kabarugis Quirino, ni Ray Arellano kinibiyag ti away. Kastimanti ko na ni pagayam ti siyang. Dear manang biyanang, kaya't ko pa'y drama to'y kapadasak. Sana gaputi palastog ko ti madi nga aramid ko. No di ka tapno makaitan adal kan leksyon, kadagiti padak ngagdengdengag. Rugyak nga rotyag salaysay, idi nakipag nagadak iti balay ti inauna akabsat ko. Manong Landong, an-anusan nakpailaang mon. Sabay ko matadi ka mauma amang tultulong kanya. Uwin ka bagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngay no saan at tayo magkakabsat? Wen matkit di Ang dagiti daduma kakabsat ta, padak mat idang awan mabalbalinda. Sikalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamot abumaknang kami. Ay dumting tulat taday ta, akabagis. Saan pa siguro nga ita? Ngam adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Taure ka sa no ti ayat mabumaknang no di mo matang gaya ni ti aramid. Awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipag nagadak pailaan nga dito'y balayaw. Bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsele. Hingka ginanan. Ituloy kong tilablabaam. Ala saanen, nagadutoy lalabaak. Sapay pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, hingka ginanan ta siya akong taglaba. Ala, sigurado ka, ipag. Wen, ala, siya ditan. Hingka kidag silpunan tag-relax ka mat ipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda dito'y balayo nga, no jak tumulong ka dagiti trabaho dito'y. Ay, Manong Lando, mangantayon. Nakaluto akon. Nakagauwak pa yan. Eh, kastaya. Alang aron. Makan tayo, tanay, mabisinak mo tayo. Nala, ingkalatan sumango di lamisaan tay nakayaban ni ipag iti paraangan. Agsibsibog ngamin iti mulan na amasitas. Kung nakasyak ko man timang sibog no madamdama. Ala. Pagkiayab mo itong harod matan nagiti kakanakang, mangan tayo, tabagis. Wan manong! Nay, parbangon mo, gaya man. Nasa pa pa'y bakit? Di ka pa'y bumangaw. Ana, asin di agwalwalis, at parbangon pa'y laon. Di siyang siguro Amumait na masapsapa bumangbangon di kapsat ko. Naggalit day di akabsat mo. Mababay na payano daduma. Tadandani iso amin, di mga ramid ka dagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron. Gimagat-matan ni Tisyang. Kat sigod na sadot dahi ta akabsat ko, idiubing kami pa'y. Ay, kat, nagnakang siguro iso agimagan. Sa bagay mat ka diya. Isabay-bay am laeng, no kayat na tiyang trabaho dito balay, bakit? Nasayat ka di, tapno saan ka, maringkatan ka nagiti trabaho dito balay. Ay, kapailak mo, tanarwamak mo, nga agtagtagi balay, lakay. Basta bay-bay am ti kabsat ko, no kayat nakatulungan. Alang arot, ta inak agluton. Nasapa pa eh. Iturog mo pa tawan klase na kita anak ta. Agi na nakamit. Sa nga pala, tadaniti siyang agluto. Ay, manong, mabalin ama amuan ti password ti wifi yo dito balayaw? Ha? Aywan, nalipatak mo tan ngayon tayo. Di mo mat namin impalagip. Kamamok lang amin itagsapang at nagayam internet yo. Sige, ta-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mat, ti siyang. Bakit? Ayaw ni ti siyang. Nakaturog pa'y laeng. Napuyatan sa mo ta nag-cellphone idirabi eh. Anya? Napuyatan nga tawan no madetirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riin. Sige, tenak man kita ni ti silag na. Ti siyang, aldawoy. Agriin ka, ten ka mga ano yun. Apaya di ka bumangon. Madi, ti magbagim? Wan nga rod manong.
Nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga agurigur kaya. Saan mo't ngam, bannog ko la siguro dahito manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas na kitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditibagik manong. Ay lakay, ibagan man kan ni Tisyang. Ta laban na dagiti pagsukatan na no kas diyang agdigos. Iwara na mo ngamin ang latan ija banyaw. Ke umangot dagiti lupot na. Sige, tabaga akto ti kabsat ko bakit? Ken dagitay pangpanganan na iti saramsam na ijay silid na. Ay napo. Naurnong ijay igid ti kama na. Makutkuton pa ikid din ijay kama na. Napanan naman ang aya bakit? Nakaturog man na. Ay, kastalatan, ti aramid na. Maturog, ken manganlatan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano nga aldaw agim magat. Ngamita, rumwaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Nadlaw kumot na ita. Kunaklano agtultulo yan ti kinagagat na. Gamsan mo't kaya. Ay, baga ang tujay kabsat mo. Naimbagkan ka ta kabsat mo. Tano siyak ti mangibaga, ay amangan no sintirin na. Kat aga pa kami pa eh. Banag adyak kayat ang mapasama, klakay. Tisyang, tulungam ni manang mo ngagluto. Uwan manong, anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding, ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow, naiima sa manong. Ay, pasensya kan manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mang-aming trabaho. Ayos lang. Hanggang, apay no ituloy mo tiyang eskwela. Sayang mo, di narugyam a kurso. Jak mayulon tag-eskwela manong. Amangan numabagsakak tulang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapap mo. Ipamaysam tiyang eskwela. Siyak ti mang paadalkan ka. Basta ikarim at arimaanam tiyang eskwela. Saanan manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kong tagsweldo. Anya? Ibirukan nakman kay di iti trabaho manong. Basta sana katulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga ron tayo amok. No, adda pang isarkan nakin ka at trabaho. Tisya, nga laang dagito'y jak usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon manang. Itad mo amin dagitoy. Wan, ta nakadulin mo't la dagita. Iso nga, itid ko ken kan atap na ataw saram. Alakat, thank you amanang. Ken dagito'y pa ne, sapatos ken sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow! Nagpintas mo dagituyan. Ay, thank you manang Ay na, nagsayaat kayo kini manong kanya. Awan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalus laang ti aramidam. Iliwag ngamin ti kinagagat mo iti damom tinagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Maistresak ngamin nung makitak narugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasaya ata nagawid ka, Tisyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay na manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampi ang asawa na. Ay, imawag ngamin ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasya tinay bagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Nagagutak tupay. Siya kaming tagdalos, aglaba ko nagluto. Saat nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di kag sadot-sadot na kababain. Wen ka di, danag yun aya. Ay wen, isa nagawid ak taumayak man dumawat iti kwartayo. Dak pa'y nasingir tidlakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mangsingiran? Kasapulak ngamin ti kwarta, tagaplayak iti trabaho. Diyak kaya ti umutang kadamanong Lando, ta ibuy-buy dan tumanan. Managibuy-buy dagi nga agasawa, masurunak. Agawid ka nga minayin. Tadi ito'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho.
Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya trabaho. Aha. Kaya't kuya syudad. Nauma akong dito probinsya tatang. Kaya't mo tagwit resti siya. Ha? Sa di manaw. Kan akin restaurant. Tay kumadak ka la restaurant ha? Amangan mo tay turo-turo. Dakkel a restaurant tayo jay. Gayam ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro manaw. Sige, kaya't ko. Kaano nga amang rugi ah? I-submit mo to pa ti requirements mo. Tay sudan to ti mga ibaga no kaano ti panang rugim. Di siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdamak to na mangan. Nabsugak pay. Aya? Sige nga Rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam, jay kan kanan jay kabsat mo jay kusina. Uy, mga ni tilitson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taadain sangput na alit John. Ay, ang tagayam insangpot na amasida. Hanggang di na inrori di mangan tayo. Nalala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro, iso agim matang itilitsyon. Mali tikas ni nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na lahi. Saan tapat takas niya ken kwa na? Open diti balay. Nanya ti kanan ta, kanan naman. Ala, bye-bye amon. Di mon sitaan, tamangan no agapa kayo. Sana mabalin tikas niya nga raramidin na. Iparupan na lati kinaimot na nukas niya. Isyang, nagsweldo ka? Ni, apay damdamagam manong. Ay, kat madamag ko lang ba't ha? Kaya't ko lang ipalagip. Na umadanin ti due date ti silaw tayo. Ha? Bangtad ka kumawari basit lang ang share mo. Anya matan? Gaputag susweldo ak. Namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga agdisnuto ak ah. Didak mo dagdagan amanong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ang ating ko. Ay, pumanawak langan iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Ni, saan ta ka mo napapapanawan? Basta pumanaw akon. Pag naadam kumangay. Agabang akiti pagnaadak dito syudad. Ay, lakay. Gimuran sa matan jay kabsat mo. Pimanaw matan dito balay. Baya ma, no kasta ti kayat ng aramiden. Linapdak mo ngam talaga nagpilit. Di na kaya ti maobliga nga agbayad iti bills. Isa pimanaw. Diyak magpilitan nga agbayad no talaga adi na kaya ti mangtad. Hanggang pimanaw na tamay. Ala, anya laangan nga ti makuna ni tatang. Ibagag to ti agpaiso ka ni tatang bakit. Nay, apay. Pinapadaw da kan di tabalayaw, balasang kaw. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak niti siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni Nanam Arusana. Ay, apay. Pinapanaw da kan di tabalayaw. Ay, saan ko abalay dita nana? Balay ti kabsat ko. Ay, amang ano anda mo mapagabangan dito eh. Ah, ay, awan napuno amin. Hangam no kayat mau. Umay kaag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang mo. Ay, ti lima kasot. Ngam, siyak ti pangtidam. Wan. Ta, siyak to ti pangtid iti kaanakak. Katulong da ka dita nana? Kaslakastan not totally katulong. Ta, anti-dakit nga raw. Ay, kababain sama. Saan? Siya ti makamaw. Nasingpot ti kaanakak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang at aramida Ay, sige nga rod nana. Tay supay ti pagabang ko. Makatipidak basi. Sir, mabalin ka di makipagnaud pay laang dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko ngamin. Pinagtalaw da ngamin ngay di balay ti kapsat na. Uray, agkasilid kami at nalawa mo ti silid ko. Ha? Sino ang kamsat mo? Ni Manong Lando, sir.
Timay sa kanagiti ka arubayo dito. Kasta ya. Ay kat makamuka na na Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi nga bintoy gayom ko. Kayat ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay la kanyak dayta. Oh, makita mo. Nasingpet ti ka anak ka kunaktumay. Wen nga ron. Ngam, apay ngay aser ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minan ti nakasanayan may nga inawag may. Kat basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo tatang. Ay nahawan pa'y sweldo. Kan basi ti sweldo ditoy. Pay na yapin manaw ka iti balay ti kabsat mo, anak ka. Kaya't kung arod magtagsolo. Hindi ka lagbain. Iti standby ka, nagkamang ka kadakwada. Gamitan tan trabaho, pimanaw ka lang ta, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karba nga kaya lumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Nagsubli ka iti ang damanong baw. Sana tila pakigigyan ang kita. Timon sabi ang mamaw ito pag nanaidam. Ay na, ma'am mo. Gayam ko ti bakit nga anti takim balay. Nasing po tabakit. Kita ang basta iti siya. Di ka basta talag iti di mo na ang mamaw. Narinig ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang Muktar Aramido. Oy, Tisyan. Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko anya. Ha? Ni, saan mo nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Aho, datala ang may ti adda ditoy. Tadata nga raw ti agkakwartaw. Isuasi kalakit di tinangala kadagita ay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di uray kalkalan yo ti bagko. Pumanaw ka lang dito, iti siyang. Agtatakaw ka mo't gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapababasulandak mo titisan kong aramid. Makigyanak man na iti balayo iti uray 1 week niya manong. Taang biro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga minan na pumanaw? Tawan mo't bang papapanaw kan ka dito, oy. Kababain nga minti makigigyan kada kayo manong. Ada tao. Mapit lang, tayo nakitaan. Ada ka di ti kabsat mo, ni Tisha. Well, sir. Apay ka diti kabsat ko. Napukawan kami ngamin iti kwarta kan alas di tabalay. Kaya't may kumamakasarita ti kabsat mo. Pimanaw ngamin na saan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisha. Tayo suda tinagkadkadwa. Di ka matanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmadlaang iti kwarta ken alahas. Ken iti siyang ti atapag anangalay ti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga yakasta ka nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod. Na, Taimba ka makaanakam da, sir. Ngam saan mo't gayam? Katulong da ka maggayam ditoy? Saan da ka kabagyan? ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa niti siyang. Oh. Isa niti siyang ti agtatakaw, Ay, sir. saan? Saan ang agtatakaw, sir? Awan ang muk dita! Kasta unay, apa nagsangsangit ko iti daydagundaway, tanagdanag akiti usto, dati amok talaga mapabasula kiti jakmat inaramid. Ngam ti pagyamanak na duktalan matlang tagpaiso, kat napanagnakan ani Nana Rosana tinagtakaw. Jak ko nagsapul iti pagabangak, kat nagsubliak iti balay ti kabsat ko. Naamiris ko dagiti bidot ko, kat manipod idin, sinursurok ti agibingay iti sweldok, kat nakitinulong ak iti kapsat ko, para iti magastos iti balayda. Alakastan, to'y pagayam mo, ti siya.
Ala gagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti pakasarita ni pagayam ti siyang musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos dagnginay ti tunggal maysa. Hello gagayam! Naragsak nga oras kanal daw tayo amin nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo akarya saan napud no anagan, tintay drama ita. Ngamsakbay na, hello mampay ka ni Mera Florage, dita nagilian laon yon, kanami na ngagdangdang dita nagilian. Ni Jack Nel Dinero, dita San Fernando, La Union, kani Jesseville Nerido, dita Canada. Kastiman, ti ko na ni pagayam karya. Dear manang biyanang, pag ininagawan mi ti kapsat ko, ti inami nga si kaswan, tabarang ko na no siyak ti pangtadan, ti inami itinabatbati asan ni Kwana. Katnoan niya tararamidak, kas tamat laang daramid ti kapsat ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan, karya. Tasak ti mga sikaso kan ni nanang. Anto'y ti danumyaw, nanang. Ay, apay aya, apagin inagawan dak nga si kaswan. Siyak ti babae, iso asyak ti rumbang nga mga sikaso kada kayo, nanang. Uray lalaki masikasok ni nanang, karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay, tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Siya kun kunanay. Na, Ipatog ko dagitan no di kay agsardang nga gama. ay, No anyat naknakan niyo taglinlin nung ba kayo ang mga sasikaso kanyak. Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta idisuyo latan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawandak dito yan. Nagkapan nyo, nanang? Narabyan kayo? ay nakinasikaso ni Apong yu abakay. Apay, masakit niya apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu, nga masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtidan na itilotay kain balay na. Anya? Apay, aya pag-interesan nyo pa iladay, jay. Dala nga roden inted na atawid yaw. Nangina ti dagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Nung ngay sana da kayo tipang tidan ni apong. Ay, sana mabali na. Agreklamo no kasta ti mapasama. Nanang, madamag kumanlaang. Asinon to ka di tipang tidan niyaw, dito'y balay kan luti yaw, inton matay kayon. Sa anak pa yamatay, Simon. Napigsaak pa yanak ko. No siya, jak kaya at adanunan tigas iti taon yaw. Diyan may lamain juyan, jak biag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray limawan no sa nga pulo at awan kumapay no mabalain. Ay na, bakit kayo una yan danunan nyo pa iti kasta atawag? Saan? Napigsaak pa'y lang. Napigsaak amag na. Napigsaak ngagtrabaho. Kan kang runahan ti amain. Napigsaak amagan. Nasaw ni nanang kanyak asak kano ti pangtidan nanto itilutay kan balay na. Tasak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka agarami di ti istorya, Simo. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Tasyak ti inauna. Siya, tasak nga ro ti buridag. Siyak nga raw. Nanang, Uncle Sibaw, anya man na ti pagrekrekyaran yun, aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, daytoy ulitag mo Almanan na pailaang jay balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaan to yung inamarnal. Agpinpinsyon lang arudan. Nung pag-interesan na pa ilang, nagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto daytan. Dudua kayo magkapsat. Rumbang ko mga katunusan kayo. Ni Apong tiag desisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Umunga men, Simaw. Di ka pakalaeng ang mga dang. Tas ibibiyag pailaang ti inata. Urayan ta. No, asino ka data ti pangtidan na iti dayjay. Basta siya, ti pangtidan na. Siyak!
Pasensyaan yun ani tatang ko insan. Nakababain ti aramidon na. Mapanasungsungatan ni ante di balayo. Oray ni nanang insan. Kasta matlati aramid na. Isong awan ti rumba nga ikid dawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidan insan. Ay, huwin nga rod. Nauna yun lagi di adadakil ta. Bakit kinlakay dan kasjay pa ilang mati aramid ta. Uwan nga raw. Agkabsad da pa yung nga raw. Ay, agin innagaw daki din. Iti sanikwa ni apong ta. Malaka bagbagaan talata. Dagiti dadakil ta insan. Apay manan nga da kayo dito balay ko, karya, Simon. Umay kasi kasuna nang. Inyagan ka iti suman kun putaw. Paboritom dagitoy kahit. Ay, mas paboritom to yung inyag kao nanang. Bibing ka kang turaw. Mala, idi suyo lata ditang takanag amin na kita. Paborito kamin na kita. Nagdigos kayo nanang. Ay saan, tamalaminak. Maminsan lang iti makalawas ti panagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, umangamin si Mau. Numabali, nuray sa nga digdigos ni nanang. Tanalaka ang malamin ti babakit itan. Saan ka day nanang? Kawan ba? Labaran kayo ano kaya yaw nanang. Mangipapudutak iti paglabaryaw. Ay saanan, masadutak nga aglabar. Nalaagawid kan si Mau. Tasyak timang bantay ka ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sika ti agawid no kayat mau. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ay dito'y balay na. Tanay, narigat no may sa ni nanang dito'y. Ay, ura siyak. Maturugak mo dito. Mala, maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak no kayat da kakadwaan dito'y balay. Umay kayo nga mino di Jay Balay. May mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tada dagiti babae nga apo ko ijay ang mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae. Saan na kaya masikasaw ti lalaki nga anak na? Nangruna kat anda trabaho na. Kasya nga yung mga sikaso ka ni nanang. Sa anak mat nga inutil, anak ko. Sa anak ngagpasikaso kada kayo. Tanapig sa akpay. Kabalak nga si kaswan ti bagay. Tantang, papanan nyo? Apayan, nagdakkel ta bagyo? Ag naidak pa ilay di balay ni Lulam. Taday, madlaw ko kung nakapsutan ni Apong Yaw. Anya? Apay, di na kaya ti agnaod dito'y balay? Di na kaya, tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ang timba panijay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Isuman ti makakaandan na mga asikaso ko ni Apong Yaw. Ha? Sip-sip na dyan nga ang tiyaw. Ha? Ambok mo ila dyan balay ni nanang ti almanen na. Ay, kadagpada kayo lang nga tatang. Uremot na kayo. Al-almanan nyo mo at di balay ni Apong. Siyak mo talaga ti pangtadan ni Apong Yaw ti dayjay. Ta siya nga ro ti buridak nga anak na. Sa bali mo ti rason ni Auntie Karia. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isukan no ti inauna. Ay, siyak. Siya nga ro ti buridak. Tatang. Nagpintas nga min kat ti lokasyon di balay ni Apong Yaw. Igid amis mo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanan launa di antiyaw. Nanang, umay kayag na rin ijay balay. Tanay, nakapsut kayaw. Umumay mat ni manang mo dito'y numamensan. Awan kastenda ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apo ko, nanang. Agnaid ka kanong ijay balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo ha? Anya, mapantayo na ijay balay. Tayo impake ko, dagiti kawasyaw. Ay, malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't nga mina na kimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Ti kunana nakasigurado no alaen na ni nanang iti balay da. Bayan nyo, no iyawid da ni apong nanang. Di ka man makinagawin. Ay, why? Kukwa na lang ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya, ay, saan ka di akas nanang? No kaya't yaw, kasarita yung to ni apong. Tadwa kayo apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay, saan? Siyak laeng timang tawid iti dayjay.
bak nang mutlaang day jay nga uli tugmaw. Sige, mapana kay jay balay ni nanang. Tainak itrangka. Kano nakatrangkan? Intrangkan ni Uncle. Ay kasukatak at itidakdakkel ti tulbog na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak lang. Ay, anak ko. Yung kapasama ka na akong yaw. Ang may sagsangitam. Tasaya ata si Mang Pad gayon tatang. Tatayan niya pong. Saan nga gangangas. Anya. Nanang. Nanang. Ay. Maya! Ay! Anya jay inyawag mau ija kasinsin mau. Ano ni apong yaw? Natayan nanti. Anya! Ay! Ay na! Nanang kuya! Apay gaya linibasan da kami. Apay na! Di mo man laim pagamay. No asino kada kami kan ni Simon. Timang tawid itinapanawam abalay mo. Ay! Siya ka daw. Naglaing kan. Apay, ada kasuratam. Amang ipanagnag. Asika timang tawid itinajay. Automatic asyak balay ka tinakagsatan ti angis na. Gansak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglini pa talaga agkapsatan no kasta kaswan. Ha? Tatang, anti husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay niya pong pag-aasiyo. Ilakaw ti balay ni Apong Yaw. Tapno awan apalan jay ang kalbaw. No ila ko yaw. Pagguduan niya, ti mapaglakwan nanang. Aday, tanababa ng mula nga amang jay kapsat ko ng siya. Adaw ti anak na mang tulong kan kwa na. Siya ngay, may sa ti anak ko, si Kalaeng. Nanang. Naala kong ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awanan ti maaramidan ni ang kalmaw. Gumba talaga dahil dyan nga antay. Inla ko nakindin dyan pala dahil di apong yaw. Ala, baybayan yung tatang. Sana bale, tasaan kayo abaybayan. Adu kami nga anak yun, ang tulong kada kayo. Oh, nasakit nga ron na akam ko kaniyan ti yaw. Unasin nyo day ta, sakit tinakin nyo tatang. Ito julatan ka ni Auntie Dayjay. Kanya pa ilat sapsapulin nyo, aya. Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yun. Nakaw. Tatang, baybayan yung Dayjay. Ito julatan ka ni Auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yun. Taawan maganap yun iti dayta. Nanang. Rumbang la pagbingayan nyo kani Uncle. Saan nga raw? Abay, di ka makaawat, Arnel, Kitaan nyo. Di na kay kasarsaritan ni Uncle. May ramaraman pa yun na mismisuutan na no kwa. Umarawtan dito. Tapno maliklikak jay kabsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka a house and lot. Isunala ang taadayo dito'y dayjay gatang kabalay. Anya, ay, jak mabalinti pumanaw dito'y Ta dito'y ti ayan ti trabaho k nanang. Makaambo ka no agbati ka dito'y. Basta siya. Makaraktaw ni ti pagnaidan intun magatang ko jay ilaklako da abalay kanya. Ipatawid kun ka to'y balay. Tabangan no madamdama mga sawa kamutay. Kaya ti makikabalay ti agbali na manugang ka. Iswa lumasin na ka ni ti pagnaidan. Okay, aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan kabinta tayo nakbayado na ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Kuwan, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururayo kung maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplitsan nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na yan. Kat, anya ngay, nakasaritang ti aking balay. Imbagam, mapantay tayo jay. Wen, inawagan jay kumarik. Tajay kumarik tadakuntak na kunkwana. Ay, kunakman no am-amom di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-am mo ni kumarik. Ngam siyak, jak am mo. Ang busy jay kumarik. Iso asyak laangan timang kuyog kan ka. Amutang nga raw, ti papapananta, maray. Wen maray. Intad jay kumarik ta dre sa papananta.
Nagpintas dito'y mare. Nalawat arubayan. Kanawan ka arubam dito'y. Tapasig magayam afursil na kita babalay ti karubam. Nga rod, maray. No, adala ko makwarta, gatangag amin dagitan, maray. Wen nga rod amare. Bom, kastoy, ti arapaap ko apagyanan, maray. Isu na lang ang takaslan na baba dito'y abanda. Okay lang, daytan, maray. Sana problema. Masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may maysak, maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, no, may kanto lata, maray. Sapay ko ma, taibak nang nadayjay ngay naguman na. Tatang, agsasao kayo man ang may maysak. Hey, malaglagip ko nga raw, tinaramid di kabsat kaw. Sapay ko ma, taibak nang na kung kunak. Ay naapo, dayta kay manan. Lipatin yung dayjay kung naklangaro din. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kun joy dayta. Kun dayto'y matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Nawanan niya man na tatang. In kay kitig pa siya. La, rumwar kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kun mangan kayo itiruan. Tapno, mayaw-awan nyo man. Di pampanunutin nyo, tatang. Laban nga raw. Ilibrek man nga raw ti kumparek. Ting kami man mang restaurant. Hello, Maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyon din tapno adda kadwa. Hello mare, into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay ka din, Maray. Sukatattaw na ita playtime. May kawaak dito itawan kaduak. Di mo makaumay ti anak kaw ta makumikom iti trabaho na. Sige nga Rod, basta sukatan ti platek. Maray. Wan, Maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay kaw. Ay, imbagta nakasangkot ka. Sabay na nagtudaw, Maray. Ay, wan nga Rod Sapay adda mapag naman ipo di jay kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Mala, tinanakan, Maray. Mangantan intong madamdama. Mano nga aldaw mo ngay dito, Maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanon na. Ay na, awan problema iti dayta, Maray. Mabalain. Mare karya, agring ka. Maray, Ay, abay, Maray. kita manay. Nalayos na magtan. Ay, alala, lang pa isaw. Dandani mo madano ng tidanong to'y kama. Ala, Diyos ko. Bumanguntan mare, kami malayustan. Ay, saw. Agbakwit talangan. Ay, wad, Maray. Hello nanang, kumusta kayo ditan? Ay na, naku nalayusa ditoy. Nagbakwit akon. Patingga-tingad mo, tanti danaw, medyo balay ka. Ay nawanay. Nadadaalan na kitay kabarbaro arek ko. Kitay daklativay. Kan dagitay paglutwak. Sabay dinginain. Kan hulugan namin dagitay anak ko. Ay. Anya, apay nga analayos kayo? Sigon ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimbadaw dagiti kakaaro bakijay. Tasigudan amalay layos ijay abanda. Idakaw, da mo amaw akasta anak kaw. No amok lakas jay, jak kumaginagatang dayjay na balay. Sayang tinaigatang ko ijay anak kaw. Sige, umayak dita, paman nga agsarding tito daw. Tagaawid kayo pala ditoy. Kabagays, gatanga mo di balay kaw ijay lowland. Ay sana, manang. Jak kasapulan daytan, adan balay kaw. Aday, bintas mo tuntoy balay baw. Ewan pinapintas na giti anak kaw. Sika ngay,
Damag ka, nalayos ka kanaw. Ay, win nga raw na ilaw anak ang naggatang iti dayjay. Hay, ilaklakaw, maawa mo manggatang. Sayang tinggatang ko iti dayjay. Wala kaila kong lata Agdan tulata siguro maggatang. No ilakok iti nalaka. Dapay siguro namnama balakok dayjay. Ang ay anyan. Sayang tinaygatang ijay. Suray ka bagay. Inaguman ka. Binukbukodak tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay, karma kanyak day tayo napasabak kabagis ka. Mala, napakawan kan kabagis. Aklunak nga di damaw, nagsakit tinakam ka. Agamita, sanain. Tanaamiris ka nga oray siyak. Nagbalinak mo't agam brown. Tapi nagintirisak iliti balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay. Naurnos mi metlang ti amin kada kami iti kapsat ko kat mayatan tilinangan mi. Katimat balay ang nagatang ko, inlako kon itinalaka, tadyak metlaang mapagnumaran. Kat tinaglakwak, nagbingayan mi iti kapsat ko. Alakastan, tuy pagayam mo, karya. Alay kagayam, di tanti nagpatinggan, ti pakasaritaan ni pagayam karya. In your notes para iti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless si Titunggal Maysa. Hello gagayam, matutudo nga aldaw kada tayo amin kasapulan ti nananayanad. Iti sa dinuman apapanan tayo. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan nga intay drama kanibasay tag at manipod kanipagayam tayo sebyo sa napudno anagan. Ngamsakbay na makablawan mampay, The Dragon X The Gamer, Immaculada Santos, Imelda Cabang, kani Jaime Rodriguez. Kasliman ti kuna ni pagayam sebyo, Dear manang biyanang, adanak mi amartir, tauray kasano ti kinaulpit ti asawa na kankwana, ay ayaten na kanulatta. Kat kanayon napakawanen tunggal agbasol kankwana. Rugyak tag salaysay, idi balasang pailaang ti anak mi. Yan! Ay sino dinarastong din natin lamang kami? Nabartak manan ni Aryaw, nakaigman ng iti binansig di takalsadan. Sumbro manayin tayo ta kalogoran tayo. Kaslag bagtik no nabartak. Ay, naisos, ay, Ay. inyidanan di takalsada. Sa paijet nga mo tinagiddan Ay, na. ay maturog manin dita ah. Isuman ti ilislisyan dagiti lugan alumabasan. Wen nga ron di lagnaknak mo day talakay. Inaklakay na, ti kinartek na. Uy nga ron. Isun samit anatay adagos jasawa na. Ta natay iti konsumisyon. Kasta mo ti bagbagada. Ay, inaldaw ngamin ama stress. Dandani pa'y nga ron nagbagtit di asawa na idi. Gapo iti nakaro nga stress. Ha, ura sino mo't siguro nga asawa. No kas kani aryong ti asawa na. Ay, talaga amatay iti konsumisyon. Aga sembet tatunggal mabartek agwala. Agbirok iti gulaw. Agriyaw-riyaw. Ako namlansan amatay. Wen nga ron ay naimbaglakit din at nakatumpungak iti nasingpet nga asawa. Ay, agyaman aken kasibyo ngamin nasingpet ka nga asawa. Nagagat ka pa'y. Awan pa'y Apolos Tibisyom. Perfect husband ka talaga. Si kaki di me bakit. Pasablugan na manen nakunak. Ay, saan man? Agpaiso ti ibagbagak. Iso nga agpatpatayak unay kan ka. Nga may nakasingsingput ka nga asawa kan amati kakaiso na nga anak ta. I love you. I love you to. Bakit? Wala. Sumer ka bilay. Pasensya ka na, nakawarwara dito palay. Awan problema iti dayta. Sa anak mo't ana arte dado. Arabot kayang bisitan nada. Kuntatan, ni Biday. Ni Biday gayam na raw.
Kung nakalaro asinam, yakbot mabigbigay. Sige. Panawag na kayo. Try naman parawaran na kita yakin lalay. Lumagalay! Ala, nabartag manan ni tatang mo, Dado. Bay-bayam ni tatang ko. Di mo ikan kano. Kasta na taytan. Saan nga balbaliw. Kasanungay. Agpudno ta ka din kadananang ken tatang ko. Amon ni tatang mo di may papan ka data. Ang dagiti dadakil ko. Di dapay laam mo. Madanaganak namin biday. Amang ano pagkasarin data adagos na maamuan daan nagkinaawatan ta. Tiyak pa'y nakasagana. Kaya't ko asawan, awan pa'y urnong ko. Saan mo't siguro? Makaawat damat no ibagata nga awan pa'y aramaten ta. Nga ta. Wen, siyak ti makaamu kadananang ken tatang ko. Tinapatag, maamuandan ang nagkinawatan ta. Tapno, nawaya ka lata nga umay ijay balay iti anyaman nga oras. Tani, siyak latan ti umay diti balayo. Sigurado nga ada maibagbaga dagiti kakaaroba dito eh. Awan bibiyang da kadata. Awan matdaldala pusan ta tao. Ang amala. Agpudnutan to nga rudan kadagiti dadakal mo. Nakaumay ka mo't, Dado, Barok. Anyat masapul mo. Nagkuyog kayo mga imay dito'y balay. Biday, dadaw. Ay, nagapuan yaw. Saan kami ngagpalpalikaw pa'y, nanang, tatang? At dan nagkinawatan mi kanidado. Agayan ayat kami. Ha? Anya! Ay, Ipakpakauna ko nana, tata. Awan pa'y urnong ko. Iso nga awan pa'y gastusag amang kasar ka ni biday. Iso nga pangasin, di na kami kumaapurain nagkasar. ay, di ka madanagan, Dado. Ta, saan may nga ramidan ti kasta? Ay, may mayat kit di pa'y ano, saan kayon ngagkasar? Ha? Ay, nanang, anyamot daytan nga ipagbagayo. Kano pa nga da nagkinaawatan yaw? Nabayagan tatang. Talo abulanan. Anya. Apay nga, di mi nakita ang nag-aram ni Dadokan ka. Di mo imimay duti balay. Sa dinaw, tinangaraman na ka. Di tayo ikigid lang. Ala ni tatang, tila ibagbagada. Saan mo't Cellphone itan ti komunikasyon dagiti tattao. Bakit? Ingka man asahan tayo badangkaw. Patado mong itihustaw. Ay, sige lakay, mano abadang. Asaam amin tayo talo abadangkaw. Matong pa, lakay. Ay, tayo wasay pa'y gayam. Asaam, wag! Why? Ay, biday. Apay nga asaan dati badang. Asino ti badangan dangay? Agsublikan to inton malam. Imposible adi pa'y lamangir na day jay adadaw itinangag na abadang. Apay tatang, di yung kadikayat ni Dado nga para kanya. Saan? Nakarkaro asaan kanyak, biday. Apay ngay, kat nasingpat mo't ni Dado, nanang. Nasingpet no nakaturog. Di mi kaya ti makamanugang iti ada bagbagtit na no nabartag. Tatang, Apay, nalipata mo ti inaramid ni Dado iti nabartag. Kinamat-kamat na dagiti tanod dito'y barangay tayaw. Kinarit-karit na ida. Ay, imamaday jay. Ragpada da iti ama na bumagtait nung malaukan iti arak ti darada. naminsan laeng mo't na napasamak day jay tatang. Why? Yung sigurado nga ulitin ng tumanay. Iso ang sinabi ni Dadaw. Di mi kayat kininanang mo na dyan lalaki. Ni Raimundo lang ang taklunag. Tanapingat ngagdatdaton kan kaday jay. Manjak! Anyamot day jay ngay, kulapit. Kasla maitayab no agangin. Membag ni Dado ta maskulado. Natayag pa. Saan aga po tamatsaw kat kaya tambutan. Hay, sinamkit di dyan lalaki. Dado, ilimod talaangan ti panagkasarta. Tapno awanan ti maaramid ang dananang kan tatang ko. Kayat ko ngam, anya nga iti gastusan ta. Saan tapay mo't nga agparti?
Agkasarta laeng. Mabalin ayat ti kasta. Kat mabalin kan may sa. No agparty wenno agpapasken ta. Saanan ama ko na secret marriage. Ha? Kit ala. No mabalin gayam ti kasta, di ison ti aramiden ta. Hinawanan lakay. Ay, hawa din na talaga. Bakay. Nalpasan ti raya-raya. Ay, Nagkasarta magaya man itilimad. ay, huwag nga rod. Sinukir na ta dyanak ta. Na in love unay iti dayjay adadaw. Dayjay tu mata nagdadak kalamasal na. Ah, Iso ti pinanggayuman ay danak ta. kasla makikita ko ti masakbayan ti anak ta iti dayjay ataw. Uray siya ka. Kasla makit kita kunti lang at anak tayo ti masakbayan. May imagine kunti kinakutong na. Nagado ti kamool na. Kan bimakit iti husto ti ropa na. Gapoy ti nakaro konsumisyon na. Ay, awanan ti maramidan ta. Nagkasardam. Iso nga awaten talatan ti amin. Dito'y balay ti pagnaadan ta, biday. Jak kayat ti agawid iji balayo. Uwen dado. Dito'y ti pagnaidan ta. Ano sam ati panagbiag mi kan itatang ko. Sa marigrigat kami lang. Ay na, agpapada tayo. Uray da kami, marigrigat kami mo't. Ay! Martin na turan! Ala dado, nabartagmanan ni tatang mo. Ala, sumraktan iti sila. Aglamang ta, taamang ano data ti pagtripan ni tatang. At to yan ti balon mo ama pan nagtrabaho. Pagkikargam di tabag ko, biday. Wala kay. Mabayag ka di pa ya malpas di. Kabkabitsin nyo a kalsada? Makalawas pa siguro, saan tumalpas na siya? Oh, mala, agan anos ka dado Ano sampay laeng ti makipurdi ang agkabiti. Uy, sarabali, ta enjoy. Ado kami nagtrabaho, iso naragsak. Alang nga rod, mapankan. Tarno di ka maladaw. Uwan ba kay? Anyat kahit mo asidan inton malam, ta dumagasak ijay talipapa. Kumupurminton at igatangam. No, anyat kayat mo asidaan, kayat kumuten lakay. Ay! Dilay! Luka ng dalay! Ha? Ala, ni dado day jaya. Agong ungat samad. Inaklo ka ta na dagos tiri daw. Ay. Abay yung dado. Abay nga akong ungat ka. Apa yang nakatrang kaptiri daw? Ang tayo lamang mo di taon na kanya, ha? Ha? Adaya! Ala, awan! Intrang kaklaang, itay nagdigusak. Ulbot na! Anay ko? Tibibig ko! Abay ang tinanog mo, tibibig ko ay! Anay ko! Bimtaksan! Basta timang hanap, timang lilipot. Kayat mo pa, ha? Sana, dado. Alala, sumrakan. Agpalis ka na. Apay nga, minanagbartag ka. Ang bibiyang mo! Ay, di mo ay baliktad na kita tugaw. Anya ka kadi? Kayat ko ti gulaw! Kayat ko ti makibuksin! Ang buksing kami tayo! Tingnan! Anyat kay kayak ngaygan ka. Kat nagdaklan ka atao. Ang buksing takunak! Lumaban ka! Sige! Laban kami tayo! Laban! Awan kay kayakin ka. Kasta gaya, ma! Paimanta alag ti sinturon ko! Parigatan kahit ano ba eh! Ay, delikado. Riingot ni tata ang taag paaraya. Takkan ko na. Na, ni, apa yan? Anyat sang biday. Anya day takargata sinusuon mo at traveling bag. Papanang. Sina ako ni Dado, nanang. Anya! Ay, ala, sobrang kamampay. Umay ka. Ay na. Nang nabartag manen, kat nagwala-wala idirabi Dinanog-danog na pay. Madya ako, nanang. Kabut-butan kikayam ni Dado no mabartag.
Daytan, ti pagbagami idi kan ni tatang mo. Ay, sapay nagkasal kayon. Subag kan tuma ngamin. Basta sinakundidado na ng manjakon. Kanya ka ita. Ihustaw ti imbagami kanina ng huiday. Damdamo yung pailatyag din na. Ngambrim waran ti puno aburik ti asawam. Agbabawi ang anak ikalay sa kankwa na tatang. Dahil tati maganang tinatangkan tulo na. Baso mo mula nga. Agurnungak tatang. Ta ipaanal kunto ti kasarmi. Sa agabruda. Tapno makaurnungak. Baka mo ka. Pag anong ti makidindakan kwa na no kasta nga apaan na ka. Tulungan dak man na makaabron. Agabrudak laangan. Mala. No kasta ti kayat mau. Sige. Suportaran da ka anak ka. Naimbag nga orasyon, anang. Nay, apay nga da kadadaw. Anyat masapul mo. Umay ko kumasukunan ni Biday, nanang. Agawid kami ni Balay. Ay, di nan kayat tagsublikan ka. Kayat nanti makisinakan ka. Kasaritak ko man ni Biday, nanang. Ay, sanay. Pumanaw kan, tandinakan kayat anak ko. Kalpasan ti panangapam kan kwa na. Umay mo sukon-sukunan. Ay, awanan, hindi na kan kayat anak may dado. Ha? Ala nanang, hindi ituloy yan ti aramidan nyo. Tasyak ti makaam mo na makisarita kan ni Dado. Pagawido mo, day tataw. Biday yung sawak. Agawid ta ko man. Pakawanan na ako. Diyak ingagarat niya amin. Ay, ayatan ka, Biday. Nagpapukis ka, Dado? Ha? Ay, uy. Impukisak ti panang sukon ko kinita. Adangan mi natin maar ka dita pukis mo. Kan, nangalam dita sandong? Ay, ginatang ko itay na panak nagpapukis. Ay, bagbagay mo ngamin. Tarumwar dagiti nagdadakkel masal mo. Talaga ngayon gagarak tinagsandaw. Tapno makitam na ito pagpatpatayang matadak kalamasal ko. Ay na, namiss kunday ta masal. Ay, sus, di mo kundutan tamasal ko ah. Ang mga no aglam ma. Ala. Agawid ta nga rudan, Dado. Napanang anak mo. Apay ngawan dito'y balay. Nagawid na. Imay sinukon ni dado. Anya! Ay, kunak man no sinaan nanday di adadaw. Pinagkitaan na lay ti masal ako nagsublima nun. Ah, Sinusuon naman ang tay traveling bagnan. anya! Ay, kuna na pa'y nga agabraw. Anya nga agabrod. Awanan na. Tanagkapyada man na ni Jay Bagtit nga asawa na. Ah, Na, apay narabyan ka nagawid. Kinapay jack makontak ti cellphone mo. Naggapuham. kumarit ka ha? Ha? Ah? Sparring ka? Ah! Di ka agidoron Anya ka ba't Dado? Makadandano ka nga ron. Ang kakatalti makatumanog. Inka manganan. Sa ka maturog. Tapno mausawan ka. Hindi nakmandaran. Tapisan kang tupay. Basta mabartig ka, kasta ka. Hmm. Kasla saan asi ka ni Dado nga asawa? Nagalas ti aramid mo no nabartig ka. Ano? Anay ko! Naalas niya ramid na. Naglaad ka pa. Sige, tinalaad! Tanalaad ti ugalim! Anya? Di nakpagsunit ti kas na, ha? Ha? Ti Dado! Masagsagit anak! Nanang! Nay, anya man ti sangsangita mon. Kung nagdakkal man ang ta sinusuon mo at traveling bag mon. Pinanawa ko ni Dado, nanang! Sinaakon! Manjakon! Nagalas ti ugali na. Apay, anya man tinaramid na kan kanaya. Nablunsan to'y ima, katiniritir na nanang. Kan sinipat-sipat nakmanan. Anya? Ay, nukas tama lang, idarumaon. Uy,
asawa talaga ti awanan bae na lalaki. Gapo iti pa ng kabkabil naman ang kanya. I miss you, biday asawa. Pakawanan na ko nga. Di nakarakupan dadyo. Diyak ukasan to'y arakop ko. Haging ka mapakawanak. Ay, ayatan ka. Sorry ka din, ah. Bartag ko na dahil jay. Kadigdigos mun sa dado. Ay, uwan pa kayo. Nabangluak ka di, ha? Owen nga rod. Abaya naka-boxer shorts ka lang ngay may dito'y balay. Nagdagaang namin. Ngala, agawit tanwain. Magbalbaliw ako, promise. Mala, mabitlaan nga rod. Tay nakalaan ti traveling bag ko. Basta, nagsublimanin iti asawa na. Wen, lakay. Sinusuon naman ang tayo kalabag na nagawid. Ay, sana mabalintay to'y. Surutin ta di anak ta. Yawid min ti anak may dadaw. Mayat ka man kung saan. Masapul ngagsina kayon kuni biday. Wen, dadaw. Isunto mala parigata mi ti kabel. Matruma ti anak may itidan namin ti kastangar aramidam. Pakawanan da ko mananang, tatang. Ikarit, agbalbaliw akon. Diakon aramidan tikas niya. Basta yawid min tanak may. Alabiday, agrubwat ka tagawid tayo ni Jebalay. Kandimat ko nam ngay darum mo da ito atao. Kuyo ganda ka mapanagdarap. Saanan na nang nagkarimot ni dadong agbalbaliwan? Kat no ulitin naman hindi isunto ati panang idarum ko ken kuana. Sana na maulit dahil jay biday. Ay! Promise. Tinakpagpong tutay. Agawid tayon biday. Di mo urayan nga uluden ka nga agawid. Manjak nga rod! Abay ay apilitin dak! Na, Agbalbaliw nga rodon ni dadaw! uray kasanuti pa ng pilit mi iti anak mi asumurot kada kami saan mi anapilit. Kat apaan na kami payan gapu iti asawa na. Masuro na kamasyan iti anak ko. Ta nakakaasi lang arudan iti sidong ti asawa na. Ngam nagpakawan ti manugang mi kankwana pakawanan na matadagos. Kat ulitan tumanan ti manugang mi iti aramid na. Kas nila tataramid dagiti dua. Tunggal agapada agsina day ti sumagmamanungal daw. Inton kwan agden nadamanan. Naglabas ti panawan na daan itinadagsan na sakit ti manugang ko aging gaapi musay. Katitana ki asawa manan ti anak me kat adan upat nga po kumi. Kat kasi na nakatumpong itinasingpat kan nagagat nga asawa iswa naragsakdan asa nga pamilya. Alakastan ti pagayam mo Sebio. Alagagayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni Pagayam Sebio, dito'y drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama ti Pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kan God bless kada tayo, amin. Hello gagayam na imbag nga oras yung manan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan, wano kapadasan ni Kabsat Raymond, saan nga apudnoan na gantintay i-drama. Kani patangatang itangam sakbay na, makablawang padagiti kakabsat na Marita Kokya, Alan Bartolome, kan Susan Ronquillo. Kastimanti ko na ni Kabsat Raymond, Dear Manang Bianang, awan mano sa katrabaho, aminado ka maisaak, asadot, kat iso tinak isalaysay. Makabandog mo tagtalam. Nagrig ka tibiyagan ay ati manalam. Kaya't ko tagbirok iti sa balya trabaho. Anya kumagay matatrabaho ti mastrikam katawan matnalpas mo a kursaw. Padasa ka tag konstruksyon. Ay ayaban na ni Dario agayem kaw. Makaammo ka. Gampanag kunak, isumat lang ti trabaho ti agtalon kan agkonstruksyon. Nang dakil mo basitin. Adyan baga ni pare Dario asweldo iti konstruksyon. Katadalatakin ka ang arod. Nasaya at magnudakil ti sweldo ako nam. Sa matunay adakil. Ngam dadakil mo basitin. Ngam ti sweldo ka makitangdam. Awanin ang arod ti kadwak a makitangdan. Kapilitan ananang. Sana bali. Adamo dasaling kan mersi a kadwak a makitangtangdan. Nay, nakasagana kan pare. Oo paray. Excited akong kat iti baro trabaho.
Kahit nagbalong ka malaan. Wala paray. Nasayat nga rod ano kasta. Basta saya atam ti trabahong paray. Di ka agsadot sa daut. Tapno saan ka amaikat. Adamang bambantay kat kada tayo. Kasta iya. Uwin paray. Para kanya. Ayusan tayo at trabaho. No nainot ka laki day. Agbayag ka iti day at trabaho. Marinita, awan mo ti anak mo akadwam. Napanag construction mari sa laing. Dakkel ka no ti sweldo na ijay. Ay kat mayat no nagbirok iti trabaho na anak-dakkel ti sweldo na. Wen bareng makagatang mat iti naimimas basit amasida. Tapno saan akanayon anay gisanat natang ti masidsida. Ay may mayat mo't lang tinateng, mare. Mayat ayo-tayo pa iti saksake. Wen hanggang may tatabo makit ti tao. Agbirok matingiwat iti sagpaw na no kwa. Wen mo't kit di anya nga iti mabalin. No saan tayo mo't akabailan ti gumatang iti naimas amasida. Wen nga ron Ay, kati anak mo ngay mat. Apay ngay, asaan mo akadwa? Ay, agurigor mo't nga ron. Day tapay ti may nga ikarkararag ko, mare. Saan tayo ko maamaagda ni tinadagsin na sakit? Tawan to pa'y may gatang iti masida. Day tanto laki di magastusan iti ospital. Ang pudo magahan dito construction. Nyangat ti kastoy. Kasla maaday gimpirnaw. Sapay nasakit ti sikit po magkiw-kiwara ti simintaw. Ay, may sa oras pa iti urayahin sa bayaran Sprite. Diya mabalin nga ito gaho uri pagbik ko ma. Tadama agbambantay. Babawi masimbre dito at trabaho. Mailaw anak lang. Hop, pa sila makalawas. Wikata ka. Matayak no kasto iti trabaho. Uri awawan. Kumusta nga iti trabaho, Raymond? Babaway kasi mrek iti construction. Tapay mat? Matayak no kas dya iti klase iti trabaho. Saan mo man na maanusan? Nagpudo nga raw. Kaslapay matukul ta sika kung agkiw-kiwar iti siminto. Urawa na. Lagpas sila makalawas ko jay. Apay nga ni Dario ka maanusan naman. Talaga kidi asadot ka Isu atas sana iti kas dya trabaho. Siya ngay. Saan ko abagay iti kas dya trabaho? Ay na, nakapilpili ka. Kawamba nga rod nalpas mo nga adal. Ore Adami siguro may maya dita trabaho. Agbiro kak to iti trabaho. Alinong ti pagyanak. Talaga kit di asadot ka. Di ka makaanos iti trabaho. Anya? Ay, naalam dati sweldong? Di kan sumrek intun Lunes? Inan anusa lang yung lagpas ti makalawas. Tap numalak ti swildok panay. Talaga dya maanusan ti construction na trabaho. Ay, awan na pare. Kasano ka nga agbiag ngayon no kasta nga agpili-pili kamat iti trabaho? Ano pa'y masiguro master ka trabaho panay? Uray niya, basta sa nakapudutan. Kaya ko tilinom. Mala, makaamo ka nga rod pare. Di ka mat mabalin apilitan uno igawid. No di mon kayat tiag trabaho. Narang, kwarta tayo mampay. At ako magatangat. Day tangamin ka. Dakal matisweldom. Ngam di mo pala inanusan. Tapno makasidamat ti karne uray linawas laang. Tapno di kan agdaw-daw at iti kwartam kanya. Oho, di maanusan. Di kay madanagan ta agbiro kag iti sa bali at trabaho. Kaano ka nga agberok? Agi nanak pa iti sumagmamandungal daw. Pirmi abanog ko nagtrabaho iti construction. Apay di pala umanay jagpat nagapanaginanan. Ita ka makitangdan, tay supay titangdan mau. Nadudog ti bagi kon. Takpay ka ba ilang tagtrabaho? Iso nga agi na naakpay ka di. Imbagman marsay tadakan. Apay, naimbagang kan? Wala na. Kuna ni nanang nga agi na naakpay. Hanggang masikura na kon ijabalay nga awan ar-aramiden na. Ay, imbag ka pa'y balasang ko tanagagat ka. Ngam di anak ko ngay. Saan na manusan di trabaho na di construction? Ay, makalawas na lang imik katan. Ibaga ka sumurot kanyak ita ngam masadot.
Agin na napay ka no, tanadudog ti bagi na iti construction. Anya? Ay, atin na pa'y ngarot ti babae, Mare. Ay na, nakunampay maray. Diyak amo, no anya ti turong ti biyag ni Raymond. Sayang, nana. Sapay adamot itsura di anak yung. Angam, sadot mo't gayam. Sana bagay ti agpamilya. Sigurado amatay iti bisin ti pamilya na no makiasawa. Ay, kan awan bangayat kan kuha na babae, no amuda asadot. Nalaing mo't kat dagiti babae, ita. Pilyan damot ti lalaki, ang makabaul amang bukol iti pamilya. Isu asika, barsibalasang ka, oh. Tagay nagagat ka. Taymit lalaki ang nagagat ti pilyab. Tapno saan kanto nga agbalin ang nakakaasay. Wala na. Talaga apilyak tay lalaki ang nagagat. Uray saan abak nang. Basta nagagat, kan saan anaimot. Ay na, baka pabanog mati agmalmalon nga agmula. Nagsakit ti sikat. Ay, kagina kayo nananang. Tano makainanakay ka mangantayaw. Nakaluto ako. Ay ka nasaya at mata na panunot mo tinaglutaw. Kapilitan at mabisina ang raog. Apay, mabisin ka, uray agmalmala, manakaida ka. Apay kita saan ngay. Ang dami buksit ko ang makarik na itibisin. Ay, atew na kapay ni Mersey. Tauray kagap-gapo na iti sakit, agtrabaho latta. Ay, kumusta gayam ngay ni Mirsay? Kasla, kailiw ko ang makina. Ah, apay kumamata ka iliw mau. Medyo kras ko nga raon. Saan ko pa yan ay baga kang kuha na rin na? Tiko na, magkayat na ka dayjay. Ay, so, sawan lat amo ko, nakayat na ka. Tasadot ka may. Para makita nanang. Amo nga damot pa naggusto na kanyak. Pag ko na amay. Kanayon ang matiliwa no kwa kita-kitain na. Ay, so, spilling ka may. Amom nga raw, no anya ti adda iti panunot na, no kas akit kita na ka. Ay naure po utan niya ti kunak. Kaya na ni Mirsay. Daman na biro ka kung natrabaho na lang. Mangrugi ano bigat. Anya nga iti trabaho. Mayat siguro at trabaho dahi ita anda mo't itilinong. Anya nga road. Dishwasher iti may sa panganan. Kabailambat siguro day ta trabaho. Tatrabaho pa yan ti babae day ta. Trabaho mo lalaki Talalaki nga ro mo ti birbirukin da dishwasher. Mala, say-saya atab nga road. Barang day ta ti may bagay ken ka trabaho. Awan mo nga ta ti reklamo mo. Saan mo na may baga anak pudot? Ay wala. Iso nga ina man agaran. Kakaiso na nga dantong trabaho. Mabalin ko ti mga asawa. Anya? Kasi ino kay ti armam? Kini ni Mercy. Inakpasyaran no madamdama. Agdi ko sa alaan. Ay, di ka laagbain. Naimbag ano kayat nakadayjay? Ay na, kaya na. Danto nga ro trabaho kan. Nakapasyar ka mo't, Raymond. Ada ka di bagam? Ay, Mersay. Mano kami ngal daw, adi ka nakikita ka. Mailiwa maganggan. Anya? Ha? Abay kumamot ang mailiw ka kanyak ngay. Agayata nga rugeng ka. Ha? Mabalin ti agaram. Ay, kwa. Pasensya ka na. Ang agbiro kalaangan iti sabali nga armam. Ape, hindi na kayat. Pasensya kan, Raymond. Ngam awan pa naggustukan ka. Iso adiret saan kan. Agbiro kalaangan iti sabali nga armam. Ay na, apay nga ibalibag mo diri daw. Apay akas na ti jar mo asimbang pa. Piling beauty a babae. Hindi nakakayatain. Di pa ilaka gugod. Ni ka di Mersey, tidakdak ka madam. Ta sino kumapay nga Di nakanuki di kayatain. Kunang maila nakapimpintas. Igaputa saan na kan akayat, kastan ti ibagbagam. Panunutan pa no anya ti rason ti di na pangayatan kan ka. Tanya kumangay may. Katamo na asadot ka. Saan nakasadot? Naggagatak tupay. Agtrabaho ak tupay rin itong bingat. Si ka lang ti mangibagbagay ti kasta. Ngamno para kanya.
Sadot ka! Nya, matikas tiya trabaho. Agmalmala man nakaigam da tao iti danaw. Nakababad tayo iti danaw. Saan lagayam a plato ti nawak? Pati kaldero nagdadakal. Ho! Adda aja manusan tikas tiya trabaho. Iso mo lagayam malalaki ti birbirukan da dishwasher. Apat a kaldero inusar da nagluto. Inawak! Oh! Pagpakada ko nito malam. Ibaga ka na ospital tina. Awa bantay di ospital. Tap may tagdamot na sweldo ko na. Naglalay nga dali mo. No libre ti panaginaw ka. Iti may sangal daw. Naskan nga ito da. Anya! Saan mo man ang amanusan ti trabahom? Nagriga mamutay. Nagmalmal man nakababad iti danom dagiti imak. Di da bambantay ang agpaisaw ti buskaw. Hangim, no saan ko matapardasan ti aginaw? Maurno nga na, mate. Di karkaraw, marigata na. Awan tinala ka at trabaho, anak ko. Agbiro kak iti sa balya pagtrabaho, nanang. Ay da, makaamo ka iti biyag mo. Amin la at trabaho kat saan mo amanusan. Makabiro kak to iti nalalaka. Kain to makasapulat. Soblia, man nga raman ni Mercy. Kaya't kukumamat ni Marcia para ken ka. Ang kaasin tulaag no iso ti pakyasawaam. Ang konsumisyon tulakit di ken ka. Nanam mo. Samit ha? Ay, kuwar tayo man kinay. Di ka madanagan. Tayo to na da permanente at trabaho. Da kayong tumatikak. Ay na, saan naman ang anusan ti trabaho na? Ay Juan, nagikat man ay. Adaman ni Jabalayan ang agit ida. Ay, awanan di anak mo. Kasjay nalatan nga aglaklakay. Ay Juan nga ruda. Kasanun tulaang ano awana kon. Ay, kat agnakam tumot nga tana. Sapay nasakit tinakam na idibinastan ni Mercy. Kasta aya. Imbaga ka nga ang mga nuti kinasadot na ti saan anangayatan ni Mercy kenkwana. Kahit, anya ngay ti kinunana. Saan ka no asadot? Ipilit na nagagat ka naw. Anya? Nakabiro ka kaon iti nalaka at trabaho nanang. Anya manan ngay at trabaho. Sitar iti nalawa bilyaran. Sigurado ba't nga ta na bumayag ka ditan? Mabalin siguro ha? Talinong ba't? Kaya saan na mababad ti iti danaw. Ay kat anusam nga rudan tanala ka daytan at trabaho. No kasta. Nakabirok manan iti sabali at trabaho na, nana. Ay wen balasang kaw. Barang ano maanusan nan. Ay, no saan na amaanusan, talaga asadot na lang ng tikas jay, nana. Sayang ni Raymond, kunak manan. Adda itsura na, hanggang sadot mo. Ay, jak nga rud ampo no kasano kapag balbaliwan. Mare, nabayag samot ti anak mo iti trabaho na ita. Ay, kasla maanusan nan sama nga rud maray. Adamo makabulan nan nga agtrab-trabaho. Ay, kat maanusan na nga tan-a. Maragsakan ak nga rud maray. Kamaudyanan na. Adamo la na anusan nan at trabaho na. Nay, apay ngay anak kaida ka pay laang. Di ka mapanagtrabaho. Auston, yung makabulan na panagananos ka? Imikata ko niti trabaho. Anya, kunak man la no maanong sa munti trabaho, nga imikat ka manan. Kalokwan da iya trabaho. Inak ke ior ornos ti bula war-wara endan. Inton inyornos ka, wara enda manain. Inak to man inyornosain. Makauma! Bambandugan da kada tao. Ay, awam mon, Raymond. Kastamlatan akanayon. Anya? Saan naman ang anaanusan ti trabaho na, nana? Ay, kasta garon balasan ko. Manon nga aldaw nga agid-id daman na ni Jabalay.
Talaga akin nasadot nanday jay, nana. Ijak man mo no asino ti malaan na. Saan mat akas jay day di amana? Saan mat asadot ti kunak? Amangan no masapul nga ikan iti pagnakman na, nana. Anya ang iti aramidag. Saan nyo apakpakanan? Ay, kasla jak may turad ti mangan latan ajak ay aban balasang kaw. Sa bagay matkit di nana. Ay na, ibig sana ti tudo. Sapay agguruod kan agkimat. Pinasayaat, aglinong tayo bay. Ay, dito yung pagsirok kaya ka sa laginaw. Tay sumat kaya silid dito ayang kaw. Dito'y kami ngarudan kalabaw ti anak ko. Ta isumat ti asidang dito'y ayan me. May mayat ko ma. No dito'y kamatlaang aglinaw, maray. Mapasa ako na ano mapanak pa'y lahal kita. Iswa dito yung kaw. Ha! Ay! Marinig ka! Apa yan nabasbasa kayo na nasa line? Sinarukuso yung matatudaw. Ay sinarukusok ko na. Kaumay ko ibagakan ka. Anakimat ni nanang mo iji pagmulmulaan me. Anya? Apa yan yan ni nanang kulat tinakimat? Tanyat kayat mo. Makimat kami amin. Ay, nagloko kan. Anyang amin tinapasama. Ngay ta apa yan nakimat ni nanang? Agdudo matinaglinungan me itinagtudo. Kan agkimkimat itinakapigpigsa. Kat itinaglinungan ni nanang mo apuon ti akasya tinakimat. Anya? Tangay ko nam ngawan igatang mo itilungon ti inam. Siya kun ti makisarita kadag iti lalaki akakalugaran tayo. Kapag titinulungan dan ti agaramid itilungon ti inam. Hindi aman na nanang. Tanda kaya tumultulong kanyak. Tanawang kayo, ganyan mo tiraramiday. Ay, saan mo na pampanunutan dayta? Ti panunutam, no kasano tayo amay duulin ti bangkay ni nanang mo. Kan lamayan tayo pay. Kasi may ninanang kaw. Basul kaw. Hindi na ibaya nga mingay so tinagtrabaho para hindi pa nagbiagmay. Sa kumati nagtrabaho, pinagtalinayan kulatan dito balay. Saan kumapaya natay ni nanang kaw? Nanang kaw. Maalabarok. Aklunan tayo tinapagdang ti inam. At ita taawanin ni nanang mo, agbiagkan asiksika. Awanan tinamnama mamang tulong kan ka. Isung aggagat ka kuman. Agtrabaho ka, tapno adda pangalaam, iti pagbiag mo, baro. Naglading itak iti gusto gapo iti pupusayan ni nanang ko. Dinengag kumat ti pamagbaga ni Nana Saling kat nagsapulak iti nagtrabaho. Naki-construction akmanan, kan uray marigrigatanak, inanusak. Tapno adda pangalaak iti pagbiag ko. Katita, nairuama ko niti trabaho, kat adda pa yan garden ko, apagmulmulaak iti agduduma prutas, kan natan. Adda matan nobyak, kat umandanin ti panagkasarmi. Alakastahan, ti pagayam mo, Raymond. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni Kabsat Raymond, dito'y drama tayo, Manang Biyana! In your nose para iti script ni Angelo. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. God bless iti tunggal maysa.